كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ХӀора бусалба сагана, хӀора бусалба зудчунна хаа дезаш кхо хӀума ду аьлла, иза дуьххьарлерниг дийцар вай цу дийнахьа, и муьлхарг дара: «أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا». АллахӀа вай кхоьллина хилар, Цо вайна рицкъ делла хилар, Цо вай тесна дитина ца хилар хаа дезаш дара аьлла. И дуьххьарлерниг дара-кх вай. Цо вай тесна ца дитаран билгало хӀун яра? «بل أرسل إلينا رسولا», бакъдолуш вайна элча ваийтина лекха волчу АллахӀа, Ӏалайхиссалату вассалам: «فمن أطاعه دخل الجنة», оцу элчан муьтӀахь хилларг ялсамане чу а гӀур ву, «ومن عصاه», оцу элчан Ӏеса хилларг, «دخل النار», жоьжахате а гӀур ду, лекха волчу АллахӀа лардойла вай цунах. ТӀаккха хӀинца шолгӀа дерг ду вайна хаа дезаш дерг. И муьлхарг ду аьлча, иза вай дуьххьара хаа дезаш дерг хӀун дара? Тавхьидур-рубубийя яра-кх иза. АллахӀ цхьаъ вар дара, оцу АллахӀо кхуллуш долчу, АллахӀо деш долчу хӀумангахь цхьаъ вар. Тавхьидул-афӀал олу-кх цунах, действишкахьа, деш долчу хӀумангахь АллахӀ цхьаъ вар дара иза. ТӀаккха иза кхин оцу керстанахца цхьаьнций вай цхьа башхо йолуш я цхьа разногласие йолуш хӀума дац иза. Керстанахана хаьа АллахӀ кхуллуш верг вуй хаьа, АллахӀ рицкъ луш верг вуй хаьа, беллачу шаьш царна дуьхьал гӀур буй хаьа, эццахь кӀеззиг и тоба хилла, Советский Союз йолуш хенахь, масалан, цигахь Китае, уьш Делах ца тешаш берш, царна юкъахь дукха бац шаьш теша ала ца баьхьаш берш дукха хилла цу хенахь, делахь ца тешаш берш дукха ца хилла. Цундела иза цхьа шен бухана тӀера хьалаьцча кхин къийса хӀума дац иза массарна, шен кийрара, шен природа олу цунах, фитрат, цуьнца цхьаьна хууш хӀума ду-кх иза. Цул тӀаьхьа ас-сания, шолгӀа дерг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? АнналлахӀа, хӀара ду вай я керстанахца, тӀаккха бусалба динехь а болуша, делахь а ца хууш болчаьрга вай я, уьш нисба массо а агӀор дӀакхачо дезаш дерг ду хӀара, цу керстанахца вай даиман къовсам лаьтташ болуш долу хӀума хӀара ду. Муьлхарг ду? АнналлахӀа ла ярда ан юшрака маӀахӀу ахьадун фи Ӏибадатихи. АллахӀ реза ца хилар, АллахӀ реза воций хаа деза вайна, шеца, шена Ӏибадат деш цхьа а шеца декъашхо лацар. Ай, шена накъост лацарна АллахӀ реза хуьлуш вац вай цунна Ӏибадат деш хенахь. Ла шарика лахӀ, оцу АллахӀе цхьа а декъашхо вац, цхьа а накъост вац. Ла малакун мукъарраб. Я АллахӀо шен герга дигана долуш долу малайкашах цхьа а малайк лаца мегаш дац вай цунна накъост. Карине, Абдулла. ТӀаккха, ва ла набийюн мурсал, я оцу АллахӀо ваийтина волуш волу пайхамаршах цхьа а пайхамар лаца а йиш яц вай АллахӀан декъашхо цунна Ӏибадат дарца. Ӏибадат цхьаммо а ца до шуна, ша деш, я хьан хӀокхунна Ӏибадат деш ву со олий ма ца до и цхьаммо. Иштта и дика саг хиларна, я цхьана, цара деш долу Ӏибадат хӀун хуьлу, я доӀа хуьлу, я цо, я цуьнгара дарба дезар хуьлу, и санна долу Ӏибадаташ ду уьш. ТӀаккха керстанаха шайн замангахьа мушрикунаш буй, Маккахь хилла болуш болу. Цара иза Ӏибадат хилла цара деш. Цара урс хьокхуш хилла хьалха охьа юьллу оцу жӀарана, и жӀара цхьана хьалха хиллачу дикачу нехан суьрташ хилла уьш. Царна хьалха охьа юьллу урс хьокхуш хилла цара. И урс хьакхар бахьана хӀун хилла, шаьш дина долу доӀан жоп далийта, царна совгӀат деш хилла-кх цара. Кхин цхьа а бахьана ца хилла шуна. Уггар чӀогӀа цара царна деш хилла долуш долу Ӏибадат, цаьрга хӀума дехар, цаьрга доӀа дар хилла, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай, яъни, ад-дуӀау хӀува ал-Ӏибада, доӀа Ӏибадат ду. Лекха волчу АллахӀа шега дойтийла вайга иза, шена цхьанне. ТӀаккха, ва хӀазихӀил масъалату, хӀара хаттар хӀинца вай дуьйцуш дерг, хӀия масъалату тавхьидил Ӏибада, иза Ӏибадатангахь АллахӀ цхьаъ варан хаттар ду хӀара. АллахӀа Ӏибадатангахьа цхьаъ вар хӀума ду хӀара, ва хӀува, иза хӀун ду аьлча, ихласуд-дини лиллахӀ, оцу АллахӀан боккъала даггара оцу цхьана АллахӀана дин леладар ду-кх иза. Оцу цхьана АллахӀана даггара Ӏибадат дар ду иза. Ва ифрадуллахӀи бил Ӏибада, оцу Ӏибадатаца, лолалла дуй, поклонение юй, оцуьнца, масалан, цхьа хӀума лелахь нахана юкъахь, хьенех кумир варий, хьенех поклонник варий, лекха волчу АллахӀа лардойла вай, иза оцу И цхьа, и дешнаш юкъа а даьхна, нах шайна хаа а ца хууш оцу дешнашца, эцу тӀехьа ширкан чу эгабеш бу. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха и дагадеанчера кхин цхьа хӀума ду вайна юкъахь лелаш. Хьуьлла цхьа осал хеташ волу сагана, вайн дош ца хеташ волу сагана, вай кегийчу нахана юкъа къаьстина даьржина ду иза, эца магор олу. Цунна ойла ца йо дукхах болчу наха магор бохучун. И маги асл хӀун ду, цуьнан основа хӀун ю? Валлахи, ю шуна Мухьаммад. ХӀунда ца олу вай, масалан, пайда боцуш хеташ волу сагана, оцу массо а цӀерашна юкъахь хӀунда ца даьлла вайна юкъа, масалан, эца Бусик варх хӀунда ца олу Байсангур цӀерах, масалан, бац. Байсангур ала мегар ма дац. Иза цхьа ког, цхьа куьг, цхьа бӀаьрг боцуш, цхьанаш, тӀом ма бина цо, АллахӀ реза хилийла цунна, лекха волчу АллахӀ декъал войла иза. Цул чӀогӀа тӀом ма бина лекха волчу АллахӀ ваийтина волуш волу цуьнан элчано. 100 000, массо а Байсангур хӀокху дуьнен тӀе мел верг, хьалха хилларг, тӀаьхьа хилларг, малайкаш, ша верг, цхьа АллахӀ воцург хьалаьцча уггар гӀолехь волуш волу Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе сийсаз еш юкъадаьккхина хӀума ду иза, лекха волчу АллахӀ цунах лардойла вай. Дала мукъалахь, кхин цхьаммо дуьйцур дац вай иза. ТӀаккха ифрадуллахи бил Ӏибада, Ӏибадатаца АллахӀ цхьаъ вар ду иза, ва сарфу, хьовзадара ду иза, жамиӀи анваӀил Ӏибадати лаху. Мел долуш долу Ӏибадатан дакъонаш оцу цхьана АллахӀан хьовзадара ду-кх иза. ТӀаккха, фала яджузу, мегар дац, ан юшрака маӀаху фи Ӏибадатихи, оцу АллахӀаца цунна деш долу Ӏибадатехь цхьана цхьа хӀума декъашхо лаца мегар дац, ла малакун мукъарраб, я АллахӀо шен герга дигана долуш долу цхьа а малайк цунна декъашхо лаца мегар дац, Жабраил малайке дегӀа мегар дац, масалан, керста нах ма-дарра, Святой Дух бохуш, масалан. ТӀаккха Ӏийса-пайхамаре, цуьнан нана Марьяме, масалан, кхидӀа а болу, хӀинца вай дика бу бохуш бу, вайн луучунна тахана дӀа а хьой, ойла а ву олий, хьукм ма дой вай хьанна а. Цундела иштта мегар дац, ойла а ву вац, муха ойла а мила ву? Ойла а, Аллаху валийюллазина аману юхриджухум миназ-зулумати илан-нур, ойла а мила ву аьлча, бусалба нах бу шаберш ойла еш. АллахӀа иман диллинчу нехан вали, церан гергара ву иза, боданашкара нуьре арабохуш ву иза. Боданаш дукха ду, бидӀат ду, куфра ду, ширка ду, дукха ду уьш, дохкадахьал дагардина вер воцуш. Амма серло цхьаъ ю, хӀун ю? Ла илаха иллаллаху Мухаммадун Расулуллах. ТӀаккха, цул тӀаьхьа, аллазина аману ва кану яттакъун, муьлхарш бу уьш, иман диллина бу уьш, цхьана АллахӀана Ӏибадат деш, цунах кхоьруш берш бу уьш. ТӀаккха ийман даг чохь ду вайн ма-хаъара. Сагана мунафикъ ву хьо я керста ву хьо аьлла, цуьнгара бакъал керстанал даьлчий бен ала йиш ца хиларх терра, сагана даг чу цхьа а хьожуш ца хиларе терра, хӀара ойла а ву аьлла, сагана тӀе пега хьажба а йиш яц. ТӀаккха шолгӀа такъва, АллахӀах кхоьруш, АллахӀан Ӏибадат дар ду, иза АллахӀах кхерар даг чохь ду. Оцу даг чу хьожуш цхьа АллахӀ бен вац, цундела сагана хӀара ойла а ву аьлла хьукм дан йиш яц. Цундела ша мел долуш долу Ӏибадатан дакъонаш цхьана АллахӀан хьовзадар ду-кх иза. Я вала набийюн мурсал, я АллахӀо ваийтина волуш волу цхьа а элча вуй, пайхамар вуй, цунна а дан йиш яц и Ӏибадат. Цхьанний, ва ма дунахума мин бабин аула, ва ма дунахума аьлча, малика а, элча а, пайхамаро ваийтина волуш волу, пайхамар, АллахӀо ваийтина волуш волу муьлхха а пайхамара а, цу шиннал лахара верг вуй, и мел чӀогӀа ойла а велахь, цу шиннал лахара ма вуй иза. Асхьабаш а пайхамарал лахара ма буй. ТӀаккха уьш мин бабин аула, царна Ӏибадат ца дара, кхин а доккха а ду-кх. Царна Ӏибадат ца дара, кхин а чӀогӀа а ду. Ва далилу, вай дийцина долуш долчун далил къавлуху таӀала, леш ду: «Ва аннал масаджида лиллахи, фала тадӀу маӀаллахи ахьада». Баккъала а маьждигаш, сужуд деш йолу меттигаш, маьждигаш АллахӀан ма ду, «фала тадӀу маӀаллахи», оцу АллахӀаца аша ма кхойкхийла, «ахьадан», цхьаьнге. И «ахьадан» аьлла цига тоьхна йолуш йолу танвин юй, цо массо а юкъалоцуш ву, тӀулга а, дитта а, адама а, малайка а, эвлаяъ а, пайхамара а, ша мел долу хӀума оцу цхьана дешо «ахьадан» бохуш долу юкъалоцуш ду. ТӀаккха тӀулгаш а юха тӀаккха вай ма-дийццара, цхьа нехан, цхьана дикачу нехан суьрташ ма хиллий уьш, Абу ЖахӀал оццул Ӏовдал ма ца хилла, масалан. Абул-Хьакам аьлла нахана юкъахь шен цӀе а йолуш, яъни, мудрости да аьлла нахана юкъахь шен цӀе а йолуш саг ма хилла иза, масалан. ТӀаккха тӀулган Ӏибадат дала бохург ду-кх сан иза. Цул тӀаьхьа, «фанахӀа Ӏан дуӀаи гӀайрихӀи субхьанахӀ». Оцу Аллахо духтоьхна, запретить дина вай, عن دعاء غيره, ша воцчу кхечуьнга доӀа дарах, кхайкхарах, дехарах, سبحانه, шеца хила там мел боцуш долчу хӀуманах цӀена ву-кх и Аллах. فتضمنت المسألة الأولى توحيد الربوبية. Дуьххьарлера долуш долу хаттаро шена чу лаьцна Аллаха деш долчу хӀумангахь, массо а хӀумангахь Аллах цхьаъ вар. ТӀаккха, وتضمنت المسألة الثانية, шоллагӀа долу хӀинца, вай хӀокхул хьалха дийцина долу хӀокху хаттаро чу лаьцна, توحيد العبادة, Ӏибадатангахь Аллах цхьаъ вар, ай цхьана Аллахьан Ӏибадат дар. ولا يكون الإنسان مسلما حتى يقر بالتوحيدين جميعا. ولا يكون, хуьлуш ма вац, الإنسان مسلما, адама бусалба стаг хуьлуш ма вац адамах. حتى يقر بالتوحيدين جميعا, цо и шиъ тавхьид юй, муьлхарг ю иза? Деш долу хӀумангахь Аллах цхьаъ вар, тӀаккха Ӏибадат даргахь Аллах цхьаъ вара, и шиъ цо, оцу шинний цо признать дар ду-кх иза, цо оцу шинний дерриге даллалц, и шиъ цо тӀелаццалца, иза бусалба хуьлуш ма вац. فلا يكفي الإقرار بتوحيد الربوبية. Кхачам бац хьуна бах, тоьаш дац, الإقرار بتوحيد الربوبية, деш долу хӀумангахь, кхолларехь, рицкъ даларехь Аллаха цхьаъ вар тоьаш дац хьуна, иза, и тӀелацар тоьаш дац. فقد أقر به المشركون ولم يدخلهم في الإسلام. فقد أقر به المشركون. Аллахьаца декъашхо лоцуш хила болу, пайхамар замангахь хила болуш болу мушрикунаш буй, керста нах. Цара тӀелаьцна хилла иза, цара бакъдина хилла иза, ай, Аллах кхоьллинарг хилар, рицкъ луш верг Аллах хилар. Цара тӀелаьцна а хилла иза, ولم يدخلهم في الإسلام, тӀаккха уьш и цара тӀелацаро исламе ца бигнакх. ТӀаккха хӀинца кхозлагӀа хаттар ду вай дӀадоладеш. المسألة الثالثة, кхозлагӀа хаттар ду. أن من أطاع الرسول ووحد الله, ай, Аллахьан элчан муьтӀахь а хилла, Аллах цхьаъ а вина, тӀаккха хӀокхо боху: أن من أطاع الرسول, Аллахьан элчан муьтӀахь а хилларг, иза Барракас боху хӀинца, كما في المسألة الأولى, дуьххьарлера долуш долу хаттар дарий вай Ӏамийна долуш долу. Цигахь санна, масалан, муха дара иза, فمن أطاعه دخل الجنة, оцу элчан муьтӀахь хилларг ялсамане гӀур ву, ومن عصاه, цуьнан Ӏеса хилларг, دخل النار, жоьжахате гӀур ву. Ай, цигахь санна, оцу дуьххьарлера санна, оцу элчан муьтӀахь хилларг, ووحد الله, Аллах цхьаъ а винарг, كما في المسألة الثانية, шоллагӀа хаттар дарий вай Ӏамийна долу, цигахь санна, иза муха ду? Деш долу хӀумангахь Аллах цхьаъ хилар ду вай, Ӏибадатангахь Аллах цхьаъ хилар ду вай. Оцу шинна хӀуманца вай Аллах цхьаъ вар, оцу цхьана Аллахьан Ӏибадат деш, Аллах цхьаъ вуй хаарца, иштта и вай, и Аллах цхьаъ винехь, لا يجوز له, цунна мегар дац шуна, цунна мегар дац, موالاة من حاد الله ورسوله. Аллахьий, Аллахьий элчанций мостагӀа лаьцна волу сагаца гергарло леладан цунна мегар дац. ولو كان أقرب قريب. И уггар герга и гергара саг иза велахь а. Лекха хилла волчу Аллахьа лардойла вай. Ӏабдуллахь ибн Сухайл бохуш, пайхамар асхьаб хилла, Дела реза хилийла цунна. ТӀаккха Сухайл ибн Ӏамр бохуш волу цуьнан дас, иза боржалш тоьхна чувоьллина хилла изий, цуьнан ваша Абу Джандали. ТӀаккха пайхамараца, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом бан арадовлуш еш аьлла уьш, Бадранга баха уьш арабевллачу хенахь, и кечвелла герзанца гича, Ӏабдуллахьас аьлла-кх: «ХӀай шен да, ша хьайца дӀавигахь, баккъала ша нийсонан тӀехь хиллехьара, Дала ша хӀоккхул хӀокху хьолехь витан хир вацара. ХӀинца ша нийсонан тӀехь ца хилли шена хиъна, хьо герз тӀе а оьллина, хьо хьавеача шен дагара, шен дог меттахдаьлла хӀинца, шен цӀий меттахдаьлла, ша баккъала хьуна юххе дӀа а хӀоьттина, хьуна юххехь лата лууш ву ша», аьлла цо. ТӀаккха цунах теша а теша, хьо ша ле ван гӀерташ ву аьлла, ша кхул хьалха цкъа эшпаш боьттиний хьуна аьлла хаьттина цо. Уьш къонахий хилла цу хенахь, керста нах хиллехь а, эшпаш боттар чӀогӀа эхь хилла церан. ТӀаккха ца боьттина шена аьлла цо, иза цуьнан герза а делла, ша дагделла, хӀинца хьайн ваша хьайга хьавалалой хьажа аьлла чу вахийтича, шен вешига аьлла цо: «Баккъала шех иштта ойла ю хьан, ша динера юхавер вара моьтту хьуна. И эскарш вовшийн тӀетта а дахийтина, вай Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваха воллу ша. Делан элчано дуьххьара керста нахаца беш болу тӀом иза биталур бац шега, цунах валалур вац ша», аьлла цо. Абу Джандалс аьлла цуьнга: «أتقاتل أباك؟» аьлла цо. «Хьайн деца тӀом бийр бу ахь?» аьлла. «بل أقاتل المشركين», аьлла цо. «Керст нахаца тӀом бийр бу ас». И да велахь а, керст нахаца тӀом бийр бу ша цу меттехь, хӀунда аьлча Делан Элчанна и дуьхьал ваьлла, Делан Элча вен воьдуш вуй иза. ТӀаккха эццехь цунна дуьхьал ваьлла иза. Абдуллах ибн Сухайл, Дела реза хуьлийла царна. Яъни, Аллахьан хаьа ша Элча мича вахийта везна, субханаллах. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду-кх иза. ТӀаккха: «لا يجوز له أن يحب أعداء الله». Оцу бусалба саган, Аллах цхьаъ вина, Ӏибадатаца, Элчан муьтӀахь хилла волуш волу бусалба саган мегар дац, Аллахьан мостагӀий беза мегар дац цунна. «وأن يحتفي بهم», я царна дог даьстина уьш тӀелаца, я царна дог даьстина дуьхьал ваха уьш дуьхьал кхаьчча новкъахь мегар дац цунна. «وأن يكرمهم», я церан сий дан а мегар дац цунна, субханаллах. «وأن يعظمهم», я уьш церан сий деш, уьш айбина лелабан а мегар дац цунна, Аллаху акбар. Аллаху акбар. «فلا تجوز موالاة من حاد الله ورسوله من الكفار والفجار». Мегар дац гергарло леладан Аллахьца а, цуьнан элчанца а мостагӀалла лаьцна волчуьнца гергарло леладан мегар дац, من الكفار, керста нахаца, والفجار, преступникаш бу-кх уьш, харцхьа болуш болчу нахаца а. Делан элчанций, Делаций мостагӀалла лаьцна волуш волу сага шеко йоцуша, и фаджир хилар совнах кафир а хуьлуш ву иза, керста а хуьлуш ву иза. Субханаллах, тахана вай Делан элчано боху, алейхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьанне ийман ма дац шуна, шу цхьа а иман диллина ма вац шуна, «حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Ша цунна везаш хиллалца, цуьнан доьзалала а чӀогӀа, цуьнан дела-ненала а чӀогӀа, массо а нахала а чӀогӀа, хьатта вай синошала а чӀогӀа веза везаш ву вайна иза. ХӀунда аьлча Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, цо дуьххьара хаьттинчу хенахь Делан элчано цуьнга: «Хьайла а дукха везий хьуна со?» аьлча, «Ца веза шена», аьлла Ӏумарс. ХӀунда аьлча Ӏумаран нифакъ ца хилла, лицемерие ца хилла, оцу Делан элчанангара шена цхьа хӀума яларе сатуьйсуш, иштта саг ца хилла иза. Хилла ялсамане ваха сатуьйсуш, цунна тӀаьхьа гӀоьттина, амма эшпаш буьтуш ца хилла иза. Цул тӀаьхьа ойла а йина: «Я Расулаллах, бакъала шела а дукха ма веза шена хьо», аьлча: «الآن يا عمر، الآن», аьлла Делан элчано. «ХӀинца ду хьуна, хӀай Ӏумар, хӀинца ду хьуна, ай хьан ийман кхочуш хӀинца ду хьуна», аьлла. ТӀаккха шен кӀанто шега хаьттича: «И хӀунда элара, хьалха иштта элара, хӀинца иштта элара?» аьлча, Ӏумарс аьлла, ша ойла йича, шен дегӀал гӀолехь Делан элча карийра шена, алейхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча шен дегӀ «لأمارة بالسوء», вон хӀума, мел долу вон хӀума де олуш дерг ду шега. Амма Делан элча, алейхиссалату вассалам, ша жоьжахатех хьалха а ваьккхина, ялсамане вахаре сатуьйсуш ву. Аллаху акбар. ТӀаккха массо а хӀуманал дукха веза везаш ву-кх вайна иза, Делан элча, алейхиссалату вассалам. Субханаллах, вайна цхьаммо дена аьлча, вайна нанна аьлча, хийла, яъни, тайпанаш вовшах летта-кх цхьана дена аьлла аьлла. Яъни, и хила даьлча санна аьллачул тӀаьхьа. Уьш вовшах а летта, цара вовшийн бай а бой, цара хӀуъа а до. Амма вай Делан элча, алейхиссалату вассалам, субханаллах, яъни, керста нах, керста нахал совнах, ваьшна юкъахь бу бохуш берш а тӀехь. Масалан, тӀаккха, масалан, суна хьамма уьш бусалба бу бахахь, ас сан оццул Ӏилманаш дацахь, ас уьш бусалба ца лору, шиӀаш деш дерг тоьар ду, кхин хӀумма а ца хилча. Оцу Делан элчан, алейхиссалату вассалам, цара тӀе мел кхуллуш йолу харцо тоьар ю. Валлахи, биллахи, и нах ца безар, кхин данне вай дан хӀума дацахь, и нах ца безар фард ду вайн. И нах безар керстанал ду, валлахи. Керста нах, Делан элчанца, Делан элчана колдун хилла бохуш болу нах буй, Делан элчана поэт хилла бохуш болу нах буй, уьш безар керстанал ду, валлахи, лекха хилла волчу Аллах лардойла вай цунах. والمحادة, и мостагӀалла, хӀокхо хӀинца аьлла долуш, и мухьаддат олуш долу дош, تطلق, и олу, على المعاداة, мостагӀаллех олуш ду иза, والمخالفة الشديدة, чӀогӀа харцваларах олуш ду иза. Ай шега хьан мел долуш долу хӀуманаха, оцу сагаца, хьан олуш ду, цхьа хӀума шега олуш волчу сагаца, цуьнца даиман харцвийлар дуй, даиман чӀогӀа цуьнца харцвийлар дуй, цунаха олуш ду иза. Аллахо шена Ӏибадат де аьлча, хӀан-хӀа, я Аллах, суна хьуна тӀе бохуш, кхин цхьа некъ хаьа суна, хьуна чул гӀолехьа хаьа суна. Субханаллах. ТӀаккха ويعبر عنها بالمشاقة. Дуьхьалвалар дуй, хьа олуш долу, шега де бохуш долуш долчу хӀуманна дуьхьалвалараха олуш ду иза, мушакъа. Оцу де олуш долчу хӀуманаха, оцу хӀуманна дуьхьалвалараха олуш ду иза. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла-кх, оцу керста нахана ша хуьлуш долу Ӏазап ша дийцинчул тӀаьхьа аьлла ду цо иза кхузахьа: ذلك بأنهم, иза хилла-кх царна и Ӏазаба, уьш хилла дела, شاقوا الله ورسوله, АллахӀана а, Цуьнан элчанна а чӀогӀа дуьхьал бевлла. Шайга аьлларг ца деш уьш хилла дела. ومن يشاقق الله, оцу АллахӀана дуьхьал ваьлла, цо аьлларг ца деш, цуьнца мостагӀалла лаьцнарг, فإن الله شديد العقاب, баккъала АллахӀ чӀогӀа Ӏазап деш ву-кх. Лекха волчу АллахӀа шен къинхетам бойла-кх вайх. ТӀаккха Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀаца, оцу элчанца мостагӀалла лелош болчаьрца гергарло леладан мегаш ца хилар цо хӀинца далийна долчунна далил хӀун ду аьлча, والدليل قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду далил. Далилаш-м дуккха ма дуй цу хӀуманна. Къуръан дуьзна ду. Амма вайна ма-хаъара, Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххаб, Дела реза хуьлийла цунна, цо хӀара дазуш долу жайнаш кегий яздеш хилла цо, Ӏилма Ӏамош болчу нахана, царна аьтто еш довзийча. Масалан, хӀара аят довзанчул тӀаьхьа хӀокхул тӀех тера дерш, вукху сагана ша доьшуш, оцу талибул Ӏилм, Ӏилма Ӏамош волуш волчу сагана шена хуур долу дела. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر. Хьуна карор бац хьуна, хӀай Мухьаммад. Хьуна гур бац хьуна. قوما, нах, يؤمنون بالله, АллахӀаца иман дуьллуш, АллахӀах теша а теша, واليوم الآخر, къематде догӀур дуй хаа хууш болу. يوادون, шайна безаш, субхьаналлахӀ, من حاد الله ورسوله, АллахӀаца, Цуьнан элчанца мостагӀалла лаьцна болуш болу нах буй, уьш безаш нах хьуна гур бац хьуна аьлла, хьуна карор бац хьуна. Оцу АллахӀаца, Цуьнан элчанца мостагӀалла лаьцна болу нах беза йиш яц вай, вай ийманаш делахь. ولو كانوا, уьш хилла белахь а, آباءهم, церан дай, أو أبناءهم, я церан доьзалш, أو إخوانهم, я церан вежарий, أو عشيرتهم, я церан тайпа. أولئك, и нах, муьлхарш бу уьш? АллахӀаца, АллахӀан элчанца мостагӀалла лаьцна болуш болу нах ца безаш болу нах буй, уьш, كتب في قلوبهم الإيمان, АллахӀа церан дегнаш чу ийман яздина, чӀогӀа ийман диллина, وأيدهم بروح منه, шегара гӀо дуй, иза а делла царна. И بروح منه бохуш дерг, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, церан дух юй, АллахӀа шегара дух чӀагӀйина церан аьлла маьӀна долу цуьнан. Амма шегара гӀо делла аьлла эццехь, иза кхачам хуьлуш бу цуьнан. ويدخلهم جنات, ялсаманеш чу а бохуьйтур бу уьш АллахӀа. تجري من تحتها الأنهار, оцу ялсаманеш чохь долу диттанаш дуй, субхьаналлахӀ, цу бухахь дӀадоьлхуш татолаш хир ду хаза рекаш дуй, хиш хир ду цу бухахула охьадоьлхуш, лекха волчу АллахӀа цу чу кхачадойла вай. خالدين فيها, оцу ялсаманеш чохь даиман хир бу уьш. لا إله إلا الله. رضي الله عنهم, АллахӀ царна реза а хилла, ورضوا عنه, АллахӀана уьш реза а хилла. أولئك حزب الله, уьш АллахӀан тоба ю. ألا إن حزب الله, само е аша, баккъала АллахӀан тоба, هم المفلحون, шаьш тоьлам берш, декъала хила берш уьш бу шуна. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха хӀинца Бараку дуьйцуш, Дела реза хуьлийла кхунна: لا تجد قوما مؤمنين, бусалба нах карор бац хьуна бах де хӀокхо. يوالون الكافرين, керста нахаца гергарло леладеш. لأن الإيمان يمنع من ذلك, ийман дуй, нагахь и саг баккъала АллахӀах тешна иза велахь, иймано ца леладойту цуьнга гергарло. Иймано духтухуш ву и гергарло леладарах. Бахьана хӀун ду? Цхьа бахьана. Гергарло дац шуна. Яъни, وإن استجارك أحد من المشركين فأجره, керста нахах цхьаъ нагахь санна, хьуна хьоьгара иза цхьа гӀо лохуш иза велахь, я иза хьан лулахула охьахиъна иза велахьа, цунна накъосталла дойла ахь, ай, хьарам доцучу хӀумангахь. ХӀунда? حتى يسمع كلام الله, цунна АллахӀан дош цунна хазийта, АллахӀан къамел цунна хазийта. Но цхьа хӀума ду, изначально оцу саго АллахӀан къамеле ладугӀуш вац иза, я бала а бац цуьнан. Кхетий шу, оцу нахаца цхьа а гергарло дац, я цу нахаца царна цхьа а гӀо дар дац, я царна цхьа а накъосталла дац, я лулахулахь и хилча хьуьлла вайна Советский Союз йолуш хенахь чу йиллина хилла йолуш йолу Ӏакъидат яри, хьайн лулахь керста саг велахь, и вузийний бен, хьайн чохь хӀума яа йиш яций, Яъни, дина долуш долу ламаз шех цхьаъ бен къобал хуьлуш дац, ахь керста стаг оьгӀаз вохуьйтахь, и ламаз цо дӀадоьхур дуй, бохуш долу, яъни, и хӀуманаш дац, лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай иза тешарах а. ТӀаккха оцу иймано духатухуш ду цунах. قال الله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء. Уьш белхьара, АллахӀаца ийман дуьллуш, Цуьнан элчанца ийман дуьллуш, وما أنزل إليه, оцу элчанга доьссина долуш долчуьнца ийман дуьллуш, ما اتخذوهم أولياء, и керста нах шайн гергара лоцур ма бацара цара. Оцу керста нахаца гергарло лелор ма дацара цара. ولكنهم, делахь а и нах, لا يؤمنون بهذه الثلاثة, оцу кхаанца ийман дуьллуш бац уьш. АллахӀаца ийман дуьллуш бац уьш, элчанца ийман дуьллуш бац уьш, я оцу элчанга доссина долуш долу Къуръанаца ийман дуьллуш бац уьш. Цундела керста нахаца гергарло ду церан. فاتخذوهم أولياء, тӀаккха и нах, и керста нах шайн гергара лаьцна цара. وهذا الكلام يعود إلى الذين قال الله فيهم, хӀинца и къамел АллахӀа аьлла болу нах буй, цаьрга доьрзуш ду. ХӀун ду иза? ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Хьуна го-кх дукха нах оцу нахаха, дукхах берш оцу наха, дукха оцу нахаха, يتولون الذين كفروا, керста нахаца гергарло лелош го хьуна уьш. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Церан догӀмаш цаьрга дойтуш дерг ма гӀо ду-кх. Шайн дегӀан безамаш хьалха баьхна лелош ма дуй тахана, муьлхха а бусалба саго керста сагаца гергарло леладан дац, шен дегӀан безам цо хьалха баьккхина бацахь. Ахчанца хуьлийла иза, я шахӀватаца хуьлийла иза, я кхидолу цуьнгара хьадолуш долчу хӀуманца хуьлийла иза, иштта бен кхин цхьа а бахьана дан а дац. Оцу догӀмаш, шайн догӀмаш царна делларг, царна хьалха даьккхинарг гӀо хӀума ду иза. أن سخط الله عليهم. АллахӀ оьгӀазвахана-кх царна. Церан догӀмаш гергарло леладойтуш ду цаьрга. ХӀунда аьлча, яъни, церан синош, иншааллахӀ, оцу Ибнул Къаййим, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан цхьа къамел ду. Ибнул Къаййимас боху, АллахӀо, яъни, вайн ма-хаъара, дегӀа гӀо дерг де олуш ду, боху цо. Амма Ибнул Къаййиман къамел Ибну Таймия царна цо Ӏилма Ӏамийначул тӀаьхьа дерг ду шуна вай хьадахьаш дерг, хьо рухь олуш цунна тӀе вахале цо дин, яздина долу жайни чуьра дац иза. Амма са, адамийн са, АллахӀан, хӀунда аьлча син хаа ма хаьа, АллахӀ цхьаъ вуй хаьа, ша дерг хаьа, оцу АллахӀан цуьнан муьтӀахь хила лууш ду иза. ТӀаккха Ибнул Къаййимас боху: وخلق الله خلقا آخر, АллахӀо тӀаккха кхин цхьа хӀума кхоьллина-кх цо, العقل, хьекъал дуй, оцу и сай, и дегӀи нисдан. И дегӀа оцу са дуй, оцунна лууш долчуьнга хьан нисдан адамана хьекъал делла-кх АллахӀо. ТӀаккха: ولو ترك الإنسان للصراع بينهما, оцу дегӀани сани юккъехь долуш долу и къовсам буй, оцу хӀуманна адам дитина делхьара, لهلك, и адам хӀаллакьхилла дӀадер ма дара. Цундела дегӀ даиман гӀо дерг де олуш ду, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. И церан догӀмаш цаьрга дайтина долуш долу хӀуманна АллахӀ оьгӀазвахана царна, وفي العذاب هم خالدون, Ӏазабехь уьш даиман хир болуш бу. وهنا قال, тӀаккха кхечанахь аьлла лекха волчу АллахӀа: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر, хьуна карор ма бац нах АллахӀаца, къематдийнаца иман дуьллуш болу, يوادون من حاد الله ورسوله, шайн безамаш дӀакхийдабеш, царна уьш безаш, АллахӀаца, Цуьнан элчанца мостагӀалла лелош болу нах, безаш болу нах хьуна карор ма бац, я Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا وجدنا, вайна нагахь карахь хӀокху дуьнен чохь, вайна гахь, من يواد ويوالي ويعظم الكافرين المحادين لله ورسوله, веза а безаш, гергарло а лелош, уьш айбина церан сий а деш оцу керстанех, муьлха керстанах бу уьш? АллахӀаца, Цуьнан элчанца а мостагӀалла лелош болчу керстанеца дин дӀа ца хӀоттийта арабевлла. ХӀуъа дина а. ТӀаккха: علمنا أنه ليس بمؤمن, вайна хуур ду-кх и бусалба воций. СубхьаналлахӀ. لأن المؤمنين, бусалба нах, لا يكونون كذلك, иштта ца хуьлу. Бусалба наха АллахӀаца, Цуьнан элчанца мостагӀалла лелош болчу нахаца гергарло ца леладо, царна уьш ца беза. Яъни, قال الله, лекха волчу АллахӀа аьлла: ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم, уьш хила белахь а церан дайша я церан доьзалша а. وقال في آية أخرى, кхечу аятехь аьлла лекха волчу АллахӀа: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, шу иман диллина делахь, لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم, аш шайн дайша а, шайн вежарий а ма лоцийла, أولياء, шайн гергара. إن استحبوا الكفر على الإيمان, ийманал а царна керстанал чӀогӀа дезнехь. Иман ца дуьллуш, уьш шайн керстаналлица чекхбовлуш белахьа, аша уьш шайн гергара ма лоцийла. ومن يتولهم منكم, шух оцу керстанашца гергарло лелош верг, فأولئك هم الظالمون, уьш зулам деш бу-кх. Уьш зулам деш бу-кх. ХӀинца дӀадахана долу аяташкахь хаьа вайна керстанахца уьш безар, уьш айбар, уьш церан чӀогӀа сий дар, и керстанал дуй бусалба наха иймано. لا تجد قوما, ма боху, يؤمنون بالله, иман диллина болуш болу наха, واليوم الآخر, АллахӀаца, къематдийнца иман диллина болуш болу нах хьуна карор бац гергарло лелош. Ай, АллахӀаца мостагӀалла лелош болу наха безаш хьуна уьш карор бац ма боху. ТӀаккха хӀокхахь нагахь уьш безаш цаьрца гергарло лелош белахьа, ظالمين бохуш дерг, иза ظالمون бохуш дерг, كافرون бохуш долчу маьӀнехь ду. Лекха волчу АллахӀ лардойла вай. ولو كانوا آباءهم, уьш церан дай хила белахьа, أو أبناءهم, я доьзалш хила белахьа, أو إخوانهم, я церан вежарий хила белахьа, أو عشيرتهم, я церан тайпа хила делахьа, أولئك كتب في قلوبهم الإيمان, цаьрца и гергарло ца лелош, уьш ца безаш берш буй, церан даг чу ийман яздина-кх АллахӀа, церан даг чу боккъал ийман диллина-кх. فهؤلاء المؤمنون الصادقون لأعداء الله, и бусалба наха оцу керстанахца шаьш бакъ болуш болу, ай, хьовсийша, тхуна ца дезарах шу, тхуна ца оьшух шуьца долу гергарло олуш болу бусалба нах буй, уьш, هم الذين كتب الله الإيمان في قلوبهم, уьш бу-кх АллахӀо шайн даг чу ийман яздинарш, ийман боккъала а чудиллинарш. وأيدهم بروح منه, шегара боккъала а чӀогӀа царна гӀо динарш уьш бу уьш. ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار, ялсаманеш чу бохуьйтан берш бу уьш, оцу ялсаманеш чохь долу диттанаш кӀелхула дӀадоьлхуш, татолуш, хаза хиш долуш. خالدين فيها, оцу ялсаманешкахь даиман хир болуш бу уьш, رضي الله عنهم, уггар чӀогӀа дерг хӀун ду, АллахӀ царна реза а хилла, ورضوا عنه, АллахӀана уьш реза а хилла, ай, АллахӀана вайна реза ца хилла муьлш ду, делахь а АллахӀо шен къинхетам бина царна делла долу хӀуманаха дукха чӀогӀа реза хилла-кх уьш. Цул тӀаьхьа, أولئك حزب الله, иза АллахӀан тоба а ю-кх. Лекха волчу АллахӀа шен тобанах дойла-кх вай. وهؤلاء, и нах, هم حزب الله, уьш АллахӀан тоба ю и. وحزب الله هم المفلحون, АллахӀан тоба декъала хиннерг ю. Тоьлларг ю, декъала хилларг ю. وقد ذكر الله هؤلاء في مقابل حزب الشيطان. Лекха волчу АллахӀа хьахийна шен тоба, шайтӀан тобанна дуьхьал хьахийна цо иза. Муха? وهم, и шайтӀан тоба мила ю? الكفار, керстанах бу уьш, والمنافقون, нифакъ, лицемераш буй, уьш а бу уьш. الذين قال الله فيهم, и керстанахий, и мунафикъ нах бу уьш, лекха волчу АллахӀа шайн хьокъехь аьлла болу: يوم يبعثهم الله جميعا, цу дийнахь АллахӀо ша берш уьш гӀовттабечу дийнахьа, فيحلفون له, цара дуй буур бу-кх АллахӀе. Вай шайна хаа ма ца хаара аьлла, буийла цара, хӀуъа аьлла, мунафикъ нах буй цара-м, тхо хьуна муьтӀахь ма дара аьлла, буур ма буй цара иза. كما يحلفون لكم, шуна цара дуйнаш ма даъара. وإذا لقوا الذين آمنوا, иман диллина нахана уьш дуьхьал кхаьчча, قالوا آمنا, цара олу: оха иман диллина. СубхьаналлахӀ. Иштта АллахӀе эр ду-кх цара, тхо иман диллина ма дара аьлла, АллахӀана ца хууш санна. ويحسبون أنهم على شيء, царна хета-кх шаьш цхьана хӀуманна тӀехь ду аьлла, шайгахь цхьаъ ду аьлла, шайн карахь цхьаъ ду аьлла. СубхьаналлахӀ, дан ма дац. Аллаху акбар. Ала, иза, ويحسبون أنهم على شيء бохуш дерг дац. Царна шайгахь цхьаъ ду моьттух бохуш дерг, иза-м даиман лаьтташ ма дуй. Моьттух цу нахана шайгахь цхьаъ ду, Аллаху акбар. Дан ма дац. ЦӀераш йохур яц вай хӀокху цхьа ши-кхо де хьалха цхьана, иштта арахь дистхуьлуш цхьана вай вежаршех цхьана ваша аларх терра, и ток дӀаяьллачул тӀаьхьа дӀадаьлла-кх шадерг. И свет дӀаяьллачул тӀаьхьа. ألا إنهم هم الكافرون, само е аш боккъала уьш бу-кх керстанах. استحوذ عليهم الشيطان, оцу шайтӀано Ӏехабина уьш. فأنساهم ذكر الله, АллахӀ хьахор диц а дина цо царна. ХӀа, كاذبون дуй. СубхьаналлахӀ. Цхьа бӀаьрг бен гуш бац, яра лартӀа гуш бац, кхин долуш. ألا إنهم هم الكاذبون, само йиъаш боккъала и нах, уьш харцо юьйцуш ма бу, эшпаш буьйцуш ма бу. И хӀинца вай хьадиснаш дуйнаш дууш берш бац, шаьш цхьаъ дуьйцу бохуш. Уьш эшпаш буьйцуш бу-кх уьш. استحوذ عليهم الشيطان, шайтӀано Ӏехийна уьш. فأنساهم ذكر الله, тӀаккха оцу шайтӀано АллахӀ хьахор диц а дина царна. أولئك حزب الشيطان, иза шайтӀан тоба ю иза. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون, само йиъаш, ладогӀаш, боккъала оцу шайтӀан тоба эшамехь ерг ма ю иза. Ай, в убытке, проиграть. Эшам бу-кх цаьргахь, кхин хӀума дац цаьргахь. Мел гена дахча а, баллалц бен дац-кх церан иза. هما, и шиъ, حزبان, ши тоба ю и шиъ. فعاقبة حزب الشيطان, оцу шайтӀан тобан тӀаьхье хӀун ю? Цуьнан конец الخسارة, эшам бу-кх. وعاقبة حزب الرحمن, къинхетаме волчу АллахӀан тобан тӀаьхье хӀун ю, конец хӀун ю? الفلاح والفوز, декъала хилар а, толам а. Толам бац шуна, субхьаналлахӀ, яъни, хӀинца тахана вайн, именно вайн ган а гуш иза ца хилча а, толам бу, субхьаналлахӀ, нагахь санна цхьана саго вайна иман диллина дуьнен чохь гинехь толам бу шуна, цу тӀехь шеко яц шуна. ВаллахӀи, бу-кх. أن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Хьо бахьана долуш АллахӀо цхьа къонах иймане валор, цхьа къонах нисвар аьлла ду шуна цигахь. Вай вежарий буй, масалана, бидӀатехь берш, кхиберш, ца хууш берш буй, уьш вай вежарий бу шуна. Цара лелош дерг шайна ца хууш, и галдаьлла делахь а, масалана, ислам хӀун ду, Къуръан, суннат чуьра хьаоьцуш дерг ислам ду, кхечанхьара цхьаммо ваха ван хьаэцнарг ислам дац шеко йоцуш. Амма жахӀлаллица дӀабоьлхуш болу нах а, и ца хууш дӀабоьлхуш болу нах а, уьш вай вежарий бу шеко йоцуш, хӀунда аьлча хӀокху хӀинцаре жайна яздина долуш волу Ӏабдуррахьман ибн Насир аль-Баррак, Дела реза хуьлийла цунна. Ас, валлахӀи, хӀинца иштта цхьацца нах буьйцу цара, и АллахӀ вуьйцуш а вац цара тӀаьхьарчу хенахь, аьлла, ас цхьа хӀума шега хьахийча, цо соьга хӀун элира хаьий шуна? ОьгӀазвахара иза, бӀаьрса дац цуьнан. Иштта юх-юха Ӏаш вара тхо, цуьнан кӀанто ша волчу кхайкхина дара тхо. ТӀаккха цуьнан кӀант а вара, иза а вара, тӀаккха со тӀевоьссина волуш волу цхьа шайх а вара. كيف لا يذكرون الله, бахара цо. Цара муха ца хьехаво Дела? بل يذكرون الله, цара Дела хьехаво, أكفار هم, керстан бац уьш кхин аьлла, дов дира цо суна. То есть, жахӀл йолуш волу саг вуй, ца хууш волу саг. А сага, цунна собар деза вайн. И нах, вай нагахь санна уьш иймане вай бахьана долуш АллахӀо церан дегнаш хьадоьлла-кх, уьш иймане боху-кх, оцу хьадисан бу вай а доху. Юха а тӀаккха боху вай, АллахӀа цуьнан элчанца мостагӀалла лаьцнарг вуй, боккъала а дуьхьал ваьлларг вуй, иза шеко яц, цуьнца вай я гергарло дац, вай безам бац, я хӀума дац, и везахь вай ваьш керста хуьлуш ду, лекха волчу АллахӀ лардойла вай. Амма цхьа пекъар вуй, иза лекха волчу АллахӀа цунна кхетам дӀабахьа, яъни, и дӀадийца хьекъал а лойла вайн, кхетам а лойла вайн. Мича кхаьчна со? ХӀокхузахь вара со, субхьаналлахӀ. ТӀаккха: والظفر بالمطلوب والمحبوب, оцу нахана толам бу царна, превосходство ю-кх иза. Толам бу царна بالمطلوب, цара лохуш долу хӀума дуй, цуьнца, والمحبوب, царна дезаш долчу хӀуманца. Хьизбур-Рахьман юй, АллахӀан тоба юй, къинхетаме волчу АллахӀан тобана, вай оцу нахана бу толам, тӀаьхье а церан ю. Шайн дезаш долчу хӀуманца толам бу церан, шаьш лохуш долчу хӀуманца толам бу церан. والنجاة من المرهوب, уьш кхоьруш болу, уьш уьдуш болу, уьш къаьхкаш болчу хӀуманах кӀелхьарбовлар а ду церан. ТӀаккха жайна, иншааллахӀ, кхузахь сацур ду вай. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа, яъни, кху тӀехь дӀадахар лойла-кх вайна. ТӀаккха мархӀуб кхоьруш долу хӀума. Уьш кхоьруш долу хӀума. ХӀа? Яъни, муха